Dear students, we are here with set theory. We are all aware with the set. We are living in a family. Our family is a group of members. We are having all the members which are having a different age. If we go to the school, we are having our class. Class is having a group of students which are studying in a particular class, say class 7, say class 8, say class 11, say class 12. Now similarly a school is a group of classes which is starting from nursery, if it is there, nursery to class 12. There is a group of faculties, teachers. So there is so many. The set which we can define is a collection of objects. We can say collection of objects of different kinds, of a particular kinds, different kinds nahi, particular kinds. Just I have given you an example. Class 7th means the students which are studying in the class 7th, class 11th which is the students which are in the class. Okay. So similarly if we go with the hockey team of India, so clearly it comes into mind that the players, hockey players, cricket team, yes, we can have an idea, Virat Kohli, so and so. I am not taking all the names over here, but we come to understand if we are talking about cricket team of India. So it is clear that the players which are playing cricket for India, they come under the category of this. You will see keychains, keychains means a group of keys which are in a collection. Similarly, if we go with a different type, any class of your school, say class 10, just I have given you an example. Now suppose if we are talking about the vowels of English, then we are having A, E, I, O, U. It comes in our mind that A, E, I, O, U, they are the vowels of English. So similarly we can have a lot of example if we move towards the mathematics. Natural number. Now when it comes in our mind, similarly if we can represent it by n, it comes to us that 1, 2, 3, 4, 5 like that. Set of all integers which is represented by z, and we come to understand there is a positive integers, there is a negative integers, and we can represent it by z. Similarly if we go for rational numbers, set of all rational numbers, so similarly we can represent them by q, and we can come to understand if written there a set of only q is there, and if we are talking in terms of mathematics, we will come to understand that we are talking about the rational numbers. If we have written n in terms of set, if we are going to talk, then it will be the natural numbers. Similarly if we are talking about r, set of all real numbers. So here in this way we can say what is set. Set is a well defined collection of objects, collection of objects. Now objects, we can say objects, we can say elements, we can say members of a set, of a group, that we call it as a set. Now generally
these sets which we are representing it by a capital letters A, B, C, D, whatever may be requirement, according to that we can put X, Y, Z, etc. So the set which will be represented by capital letters, and if we talk about the elements, so elements will be represented by small letters. By small letters means A, B, C, D, E, F, G, like that, up to whatever we require, elements by small letters. Okay. Now if we go further, we will be having the representation. If I am saying that if there is a set, how, and there is an element, now how we have to show? So simply, if we say an element which is in A is in A, or we can say simply is in A is in set A, or A belongs to set A. Now here, why we have used this word? It is a Greek word. It is a Greek word, epsilon. It is a Greek word, that is epsilon. Okay. So this word is used to represent, epsilon means is in, or it is basically it is belongs to. So epsilon is used here to represent an element is in a set A, or A belongs to set A. Similarly, if we go, say it is A which is not in set A, so how we will write it? We just put a cross. Now it is A is not in A. Simply we are saying, or we can say does not belongs to A. So this way, a simple representation of elements, if we are having some elements which are present in the set, that we can represent it. Now there are two methods of representing sets. We'll go with that. Two methods of representing set. सेट को रिप्रेजेंट करने की दो मेथड है. फर्स्ट वी आर हैविंग रोस्टर और टेबुलर फॉर्म. रोस्टर और टेबुलर फॉर्म. टेबुलर फॉर्म. सेकेंड वन is set builder form. Set builder form. There are two methods. One is roster or tabular form and another one is set builder form. सेट को रिप्रेजेंट करने के लिए हम दो मेथड यूज करते हैं. एक तो रोस्टर और टेबुलर फॉर्म है और दूसरा है सेट बिल्डर फॉर्म. अब सेट बिल्डर फॉर्म और रोस्टर फॉर्म. वी विल गो विद द रोस्टर फॉर्म. हाउ वी आर गोइंग टू रिप्रेजेंट रोस्टर फॉर्म? फर्स्ट वी विल टेक दैट. नाउ first of the, we can represent them in curly bracket, small brackets. Here, now here we are having say number like this: 2, 4, 6, 8, 10. Now here, if we see this, it gives that it is a set of even numbers. Set of even numbers. But exactly it is not giving us indication, but just by observing we can come to a conclusion or we can understand. इसको हम इसे समझ सकते हैं. 2, 4, 6, 8, 10 लिया, यहाँ दिख रहा है हमको. That 2 is a even number, 4 is a even number, 6 is a even number, 8 is a even number, 10. So we can say it is a set of even numbers. But यहाँ पे हम देखें ऐसे डायरेक्ट इंडिकेशन नहीं है हमको कि it is a set of even numbers by just observing this. Okay, so in this way, just for an example, if we go with the set of
vowels of English. So what we will be having? We can represent it A, E, I, O, U. Okay. Now by observing come to understand set of vowels of English. इसको हम ऑब्जर्व करेंगे. ऑब्जर्व करने से हमको क्लियर हो रहा है कि ये सेट है वॉवल नंबर ऑफ इंग्लिश का. अब ये ऐसे भी लिखा हो सकता है ए, आई, ओ, ई, यू. तो भी यहाँ पे देखने के बाद, ऑब्जर्वेशन करने के बाद भी हमको ये क्लियर हो रहा है कि सेट ऑफ वॉवल्स है. यहाँ पे हमको एक चीज़ यहाँ सीखने को ये मिल रही है कि यहाँ पे ऑर्डर का कोई मीनिंग नहीं है. मीन्स इसमें ऑर्डर में है ए, ई, आई, ओ, यू. यहाँ पे भी ऑर्डर में है. अब मैं यहाँ पे लिख देता 4, 6, 2, 8, 10. ऑर्डर यहाँ पर भी नहीं है ना. यदि इफ आई एम राइटिंग इट लाइक दिस एंड इफ यू एम राइटिंग इट लाइक दिस, इस प्रकार से लिख रहे हैं तो यहाँ पर एक चीज ये है कि ऑर्डर इज इमटीरियल. बट ये रोस्टर और टेबलर फॉर्म की एक को समझ सकते हैं इस तरह से कि इसमें ऑर्डर का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है. अब दूसरा फॉर्म देखते हैं, सेट बिल्डर फॉर्म. तो सेट बिल्डर फॉर्म को समझने के लिए मैं फिर से यही लेता हूँ ए, ई, आई, सेट ऑफ वोवेल्स ऑफ इंग्लिश. बट इसको लिखने का तरीका हो जाएगा एक्स सच दैट एक्स is a vowel in English alphabets. In English alphabets. अब ये क्लियर है कि x such that x जो है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जो वॉवेल्स हैं इंग्लिश अल्फाबेट्स के. तो इंग्लिश अल्फाबेट्स के वॉवेल हमको क्लियर है ए, ई, आई, ओ, यू. देयर आर 5 वॉवेल्स, सो वी कैन राइट. Now if it is given to you, और इसको भी लिखना है, सेकंड जो सेट ऑफ इवन नंबर्स हैं, तो वी कैन राइट इट लाइक दिस. x is such that x is even number. तो यहां से क्लियर है कि जो नंबर्स हैं वो सेट के फॉर्म में हैं, इनको हम इस टाइप से ले सकते हैं. तो यहाँ पे इट इज क्लियर टू अस, यहाँ पे क्लियर हो रहा है, यहाँ नहीं हो रहा. बट ये डिफरेंस इसका सेट बिल्डर फॉर्म का है. ओके. तो सेट बिल्डर फॉर्म और रोस्टर फॉर्म, इन दोनों का यूज करके हम सेट को रिप्रेजेंट करते हैं, है ना. आई एम टेकिंग ए वेरी स्मॉल क्वेश्चन फॉर ये, दैट इज से इट इज गिवन टू अस 3, 6, 9, 12. ये एक हमको सेट दिया हुआ है. Set is given to you. I am putting it in. अब यहाँ पे देखो ये किस फॉर्म में है, इट इज इन रोस्टर फॉर्म. ये किस में है, रोस्टर फॉर्म में है. अब इसको मुझे रिप्रेजेंट करना है सेट बिल्डर फॉर्म में. व्हाट आई हैव टू डू, आई हैव टू रिप्रेजेंट इट इनटू सेट बिल्डर फॉर्म. मुझे सेट बिल्डर फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है. तो सिमिलरली अभी आप देखेंगे यहाँ पे कि इसको ऑब्जर्व करने पे ये क्लियर हो रहा है कि 3 के मल्टीपल्स में, यहाँ देखिए 3:1 है, 3:2 है, 3:3 है एंड 3:4 है. अब इसको हम सिंपली देखें तो वी आर टेकिंग x सच दैट x इज इक्वल टू 3n. अब मैंने ऐसा 3n क्यों लिख दिया, आगे मुझे डिफाइन करना पड़ेगा कि n की वैल्यू कहां से कहां तक है. तो 1 is to is. अब इस सेट बिल्डर फॉर्म को देखने के बाद यहाँ पे क्लियर हो रहा है कि x is such that x is equal to 3n and the value of n is varying between 1 to 4. If I am substituting 3 into 1, going to have 3. If I am substituting after 1, there is a 2. 3 2s are 6. We are getting this. 3 3s are 9. यदि मैं इसमें से ये इक्वल टू हटा दूं तो 1 से अबव वाली क्वांटिटी आ जाएगी, मीन्स 2 आ जाएगा. बट यहाँ हमने क्या लिया है, 1 लेस देन
r equals to n less than r equals to 4 means we can go up to 4. यहाँ हम 4 तक जा सकते हैं. तो फर्स्ट हमने n equals to 1 लिया तो we have got this. If we have taken n equals to 2 we have got this. If we are taking n equals to 3, 3 3s are 9 and n equals to 4 that is 12. So इस प्रकार से हम इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं. ठीक है. We will be moving such type of questions. Okay. We are concluding here up to this, and in next lecture we will go with the examples